Dagdag na barata, Enzo Mustaza, DCGB News. Alas 6:25, duman man kita sa report ni Joshua Bino. Hali po dyan sa Aluwas. Inanunsyo ni Mayor Vic Peretecan Daraga Albay ang planong pagkakaigwa nin bagong public market sa barangay Anislag, munisipyo kan Daraga Albay. Sigon sa alkalde, ang barangay Anislag sa mga pinakakulang mga barangay kan munisipyo, asin iyon naman ang nagiging sentro nin komersyo sa southern barangays kan nasabi ng munisipyo o partikular na digdi sa munisipyo kan Daraga. Kung kaya dakulang tabang ang nahihiling pag nagkaigwa na nin public market dyan sa naunang bita ng barangay. Ikinaugmaman ini kan mga residentes asin kan mga opisyalis di barangay, partikular na ni Kapitan J.R. Madrideo, kung sa sigun sa iya talagang dakol ang nakakabot sa indang barangay para magsaod mga kataraning na barangay dyan sa southern area. May mga nakakaabot man ng mga taga-pilar kan na Sorsogon. Kaya kung ma-realizer na ang planong public market dyan sa barangay Anislag, bako sa na-komersyo ang marambong, kundi dakulang oportunidad man na magkaigwa ng trabaho ang mga residente. Dagdag na bareta, Josh Swabino, DCGD. Mientras tanto, pagbabawal sa pag-advertise kan sugal. Suportado kan sanggon ang panlunsod kan tabako. Report kay Jomar Bien. Suportado kan sanggunian panglungsod kan tabako ana pagbabawal sa pagpromotir kan sugal sa publiko. Sinabi ni City Councilor Odin Bilangel Barsas na ang lantaran ng mga advertisement kan mga sugal iyo ang posibleng makainganyar sa mga kaubenesan na magsugal imbis na magsikap sa pag-eskwela. Sigun sa iya, day dapat na maitanom sa kaisipan kan publiko na ang pagsugal iyo ang madaling paagi sa pag-asenso. Sinabi niya na ang paguswag ng buhay iyo ang dapat pagsumikapan asin day dapat na iasa sa sugal. Huli kay ni sa iyang ibinusol ang resolusyon na minasuporta sa Senate Bill 2347 ni Senador Chis Escudero o ang Proposed Gambling Advertising Prohibition Act. Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 6:27 na po nin pagkaaga. Bareta sa Lado Nacional. Pakalipas lang ang mga patalasta. Sini po ang GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti Artadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph.
Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. GB News Express. Maragos kita ngunyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa Lado Nacional. Sarong simana pagkatapos ka isulong kan 72 na kongresista ang turong pwestong ley na magpapauktama sa barangay asin sanggon ng kabataan election, isinalang na ini sa pagdangog kan House Committee on Suffrage and Electoral Reforms. Dahil man tulos inapurbanan ang nasabing propwesto, alaga nagdesisyon ang komite na pagbiriyo na sana o i-consolidate ang tulong House Bills na kumpuesto kan House Bill 10534 na isinusulong ni Senior Deputy Speaker Ferdinand Hernandez, House Bill 10584 ni Basilan Representative Ustads Yusuf Alano asin 10591 ni Negros Occidental 3rd District Representative Javier Miguel Lopez Benitez. Dahil pagkakaiba ang tulong na sabing propwesto dahil puro pigbubusol kay ni ang pagsibog sa barangay NSK election sa Nobyembre 2028 imbes na Nobyembre 2, 2025 kung saan pigrason kan mga ini ang krisis na namamatian kang nasyon dahil sa pag-epekto kan pagitaas ng presyo nin petrolyo kasunog kan tensyon kan entry kan Amerika asin Iran. Kaibahan sa pinaapod kan komite bilang resource person sa nasabing propwesto iyo ang commission election sa COMELEC chairman na si George Garcia kung saan i-report kainin sa komite na halit sa 19 billion pesos ang pundo kan barangay NSK elections magastos sindanin 8 billion pesos digdi. May natada pa sindang maabot sa 11 billion asin ini ang nasa DBM pa. Sinabi ni Garcia na handa ang COMELEC na magkondukta ng eleksyon sa Nobyembre 10 sa level na 1 to 10 siyam na sinda sa preparasyon katuto sa katotohanan na print na ninda ang gabos na balota matapos na sinda sa cleansing kang list of voters nakapag-procure naman in mga dapat ma-procure. Mientras sa kinontra ni ACT Teachers Party List Representative Tino ang nasabing propwesto dahil sa giraray na pupugulan ang mamanuaan kang right to suffrage o diretso na magboto kan sa indang leader sa barangay asin sanggon ng kabataan magin ang grupong Lente o Legal Network for Truth for Election asin grupo kan Jóvenes kontra sa pag-oktaba kan BSKE kaya hinagan ni Tinyo na igilid ini lalo na 2 bulan sana ang natatara bagong eleksyon asin warang counterpart bill ini sa Senado. Nagbaluwas po ng administrative order si Presidente Bongbong Marcos Jr. para suguon ang gabos na government agencies na tugutan ang voluntary deduction as in remittance kan Social Security System o SSS, Philippine Health Insurance Corporation PhilHealth as in Pag-ibig Fund contribution kan Contract of Service o COS as in job order workers sa gobyerno. Sigon sa order all covered government agencies are hereby directed to facilitate voluntary direction or deduction of prescribed SSS PhilHealth and Pag-ibig Fund contributions from the compensation of COS and JO workers subject to the prior consent of the worker. Sakop kan COS as in JO ang gabos na department agencies, Bureau of Offices as in instrumentalities kan gobyerno. Kaibahan ang government-owned or controlled corporation o GOCC as in state universities, colleges o state universities and colleges o SUCs. Ipinag-insister po ni Senador Ping Lacson na wala ng leadership fund sa rarom kang national budget kan 2026. Sigon kay Lacson, binilog sa nainininda dating DPWH Secretary sa Manny Bunuan asin agadan na si dating DPWH Yusek Catalina Cabral kan 2024. Sigon sa senador, bako manin illegal alagad improper dapat daing pakiaram ang pakiaram kan Kongreso iyo ang pigaapod na authorization phase, meaning legislation
duman pwedeng mag-amend. Sa pagtestigo ni Bunuan sa kasong malversation ni dating Senador Bong Revilla Jr. Asin iba pang akusado, sinabi niyang igwang dai mababa sa 500 milyon na leadership fund ang kada senador. Inaan pundong pigtagama kan DPWH para sa priority projects kalambang senador. Dahil ideya po si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pigasabing 24 billion na leadership fund na tinagama para sa mga senador. Inampahayag kan Malacanang matapos sabihon ni dating Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan sa Sandigan Bayan na may tig 500 milyon na pondo ang kada senador as in 1 billion man sa Senate Committee on Chairperson o Senate Committee Chairperson para sa proyekto sa endang pigrekomendar. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, kung aram kang presidente na sabing pundo, dahil niya itutugutan. Sinabi niyang daiman aram digdi si DPWH Secretary Vince Dizon, mantang ipinag-insister man kan Palasyo na wala man ining leadership fund sa propestong 2027 DPWH budget. Ang mga proyekto sa DPWH dapat makabase sa pangangaipukan mga lugar asin may kumpletong dokumento bago isabay ang budget. Paretang ngunyan mga tugang sa ibang nasyon, digdi po sa GB News Express. Nagpatanid po si retired General Jack Kane na posibleng mas maging agresibo ang Iran sa mga maabot na aldaw sa paglaog kan bagong kabtang kan tensyon. Sigon kay Kane, ini nag-iisip siguro kan Tehran na magduwa-duwa si President Donald Trump na maglansa rin aksyon military bago ang magaraning midterm election sa Estados Unidos. Ipinag-insister kan dating general na sa giraray nasasalang Iran dahil may supisyente asin nakahandang kapasidad ang military kan Amerika sa riyon para dagos ng kortaron ang nasyon kung magdesisyon ang presidente. Nagluwas ang patanid na ini matapos ipahayag ni Trump na may total control ang US sa Strait of Hormuz mantang mantinidong warang kasunduan ang duwang nasyon sa pagbukas kang kritikal na rota kan barko. Mientras ay pinahayag man kan sarong Iran source na warang nangyari na negosasyon para palawigon pang kasunduan kan Hunyo mantang marikas na nagrani ang Agosto 17 na deadline. Bareta, mga tugang sa lado ni negosyo. Business News. Business News. Puminakol po sa 2.003 trillion pesos ang kabilugan na koleksyon kan Bureau of Internal Revenue o BIR po Enero sa Hulyo 2026 kung sa inalampasan kayo ang target na 1.990 trillion pesos para sa nasabing panahon nin 13.53 billion pesos o 0.68. Ang pitong bulan na koleksyon masalangkaw manin 102.60 100.260 billion pesos kumpara sa kaparehong panahon ka nakaaging taon na nagpapahiling nin 5.4% na year-on-year growth. Sigon kay BIR Commissioner Charlito Martin Mendoza na nagakolekta na ang ahensya nin maabot sa 60% kan sa inang kabilugan na target para sa bilog na taon 2026. Tinawanin doon niya na reflective ini kan mga nag-itaas na compliance kan mga taxpayers asin ang padagos na paghinguha kan mga revenue district office asin kan large taxpayer service. Tinawan niya doon itinahayag ni Mendoza na padagos nindang pigpapautob ang 5-point reform agenda o BIR Days para mas mapahiwason ang digital services, padalion ang proseso sa pagbayad nin buwis asin striktong ipautob ang lay kontra sa dai nagbabayad nin tama. Mga tugang health news kasabay po si News Director Marila Cruz. Ali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, good day. Good morning sa mga tabangan-tabay. Tigyong kami na ka mga eksperto sa publiko. Nagibo na prioridad ang pangataman sa talinga asin pagdangog. Yan ang sinabi na dapat ng bagoon kan music lovers ang sa indang mindset sa pagikan pag-empower sa indang mga sadir para sa ligtas na pagdangog sa mga live venues at events. Sigon sa World Health Organization o WHO, tanganing maportiran ang pagdangog, gibo na mga binasunod sa mga konsyerto, live shows o events. Magdara o magagad nin car flags on site
gumamit o mag-request ng quiet zones para pahingaluan ng mga talinga. I-monitor ang sound level sa pahagi ng decibel checking up. Magtukawarayo sa mga speakers tanganing mabawasan ang sound exposure. Magkaigwa ng silensyong aldaw matapos ang event asin bukar para sa sound systems na mantinidong ligtas ang volume asin enjoyable sa pagdangog. Health News from News by Ismar de la Beniba. Thank you pa rin, Marl, sa mga istorya. Halip po dyan sa newsroom. Yan, tras tanto, sa sports news, binakalpo ng Amerikanong negosyante na si Josh Kushner, as in dating Disney executive na si Bob Iger, ang Los Angeles Lakers sa kantidad na 12.5 billion. Sigon sa nagsirkular na report sa kinabanin karawat, napagaraman na kukuanon ni na Kushner as in Iger ang controlling interest sa Lakers gikan kay Mark Walter na buminakal din majority stake sa team hali sa pamilyang boss o bas na kantidad o sa kantidad na $10 billion kan Oktubre 2025. Sinabi ni Kushner na si Iger, as in Iger, na dakulang ondra para sa indang ang maging bagong mamanihar kansaro sa pinaka pamusong basketball team sa kinaban. Nangako man sindang ipagpadagos nindang trayumpo kang Lakers as in papakusogon ang relasyon kan team sa mga fans as in Los Angeles. Bago ang pagbakal sa Lakers, inireport na kaibahan sinda Kushner as in Iger sa mga interesadong grupo na nagmaot na makakuan ng NBA expansion team sa Las Vegas. Ang Lakers ang minukna kang 1947 na nakapagkawat ng 32 na NBA Finals as in nagkampiyon ng 17 beses, panduwasan ang Boston Celtics na may 18 kampyonato. Aramon ta mga tugang ang report sa Pag-asa, kasabay po si Melvin Amuela sa kamugtakan kang panahon. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay ka ang DCGB. Sa ganyan na Agosto 14, 2026, saldaw ning Biyernes ning pagkaga. Ininang sa tuyang ligda sapi, sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat, ang padagos na nakapekto sa interong Luzon, asin sa sulno pang parte kang Kabisayaan. Dahil ang kayang digdis sa Kabikolan, makaka-experience ng bahagyang panganoron sagkod sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog na hali sa sorsulnopan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikolan magiging moderato sagkod sa maalon. Mantang temperatura pigila umampoon 27 sagkod 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:35 ng pagkaga. Sin masulno pat yan na alas 6:12 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Salamat amigo. Yan mga tugang ng detalles kan mga darakulang bareta sa DCGB News Express. Sa pangarap po ni News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriana, as in Shara Mileron, Sering Man, ang Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol Noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legazpeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mucha ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright! Mga tugang, mga liver lovers, kumusta po ang sa tuyang lifestyle? Party on atay later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil ito maaring tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Magkatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro, that's right. Liver Aid Pro, hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yun ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na!
Ang Liberate Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is the generic name of Liberate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Aramon tadaw mga tugan mga istoryang mainit na pwedeng pamahawan digdi po sa Morning Hirit. Joshua, good morning. Anong latest yan? Yes, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa sobrang kusog kan pressure, biyo ng binurulwat kan tubig. Ang tinampo ta BP Henry, highway ini, sa tangod kan gate 3 kan Bicol University. Nako. Pakutugon BP Henry ang tagas kan tubig, paibabaw, hali sa irarom kan tinampo, halos binurungkal BP Henry so tinampo buda asfalto. Ang problema ngunyan, tabati baga kralasihana, so tubig, ang direksyon, palaog sa gate kan Bicol University, digdi bagayan BP Henry sa lumang building kan Bicol University College of Arts and Letters. Grabe, bako ang karaw-karaw, Joshua, na tubig na pati. Nakulaon ini tubo sa irarong BP Henry ta. Sobrang aning kusog kan pressure kan tubig. Kayang bulwaton sa tinampo. Yeah, correct. Oo. Masarig pati ining tinampo ta, highway bagay ni. Bako lama. Ay, nako. Gaba ka sa main pipe yan? Posible, sabi kan guard, posible sa main pipe yan BP Henry, ta nagpuunday yan, mga alas 3, nagluway-luway sana. Maluya pa lang, so pag-awas pa ibabaw. Hanggang sa mantang nagahaloy, dakulong na BP Henry suluho na pigluwasan kan tubig. Isus kung pangyari sa Maabaka. Ano ba yan? Kaya na lamang ka andyan. Ansa ini, kaysa ini, water LCWD o Daraga Water District? Ano ini, andyan sa Water District ang Daraga? Ligaspi na ang sakop kay ni BP. Ligaspi? Ang sakop na ni kan Ligaspi ta. Gate 3 ini, Gate 3 kan Bicol University. So sa inyan, sa may hampangan kang Kampola yan? Sa atubangan kan Kampola. Nako. Sus ko, bako lamang karaw-karaw na tagas ang gitubig. Sa kung alas 3 pa kan maaga nagtuon. Gulpin ang naula, nasayang na tubig digdi. At nangani, ando da kung may maluyang bulos, kaya pala sa bagay ngunya na aga, pag mata ko, so tubig, medyo maluya sa arong. Hindi ko aram kung kunikta, pero ako sa iling ko, so kataranin dyan ng mga barangay, baka maluya ang tubig ngunya na aga, tabi. Baka may nagdadangog dyan sa barangay 1, barangay 2, barangay 3. Pakitext daw po nindo kung kumusta ang tubig dyan sa Indo. Sige, Joshua, go ahead. Possibly main type ini BP Henry ta, bako basta bako karaw-karaw na tagas ini BP Henry. Ta talagang makusog na pressure ngunyan ang nagugulpe ugaring. Makaira kay ng mga estudyante taud-taud pag nagralaogan na sa klase, kundi pa natulos ma-repair. So bulwak kan tubig, palaog mismo sa gate. Palaog mismo digi sa eskwelahan, kung malaog ka sa gate, panigurado madudumog ang sapatos. Kaya posible kayo na sa mga estudyante maagi sa ibang gate, malibot. Panganit din sila madumog ang sapatos. Kaya po nila dito yung ring mariparo, ta sayang kan tubig, inconvenience siya sa traffic, kuda sa mga maralaog na mga estudyante, kuda bako karaw-karaw, ta talagang makusog BP Henry. Bako na lang saro, naluho, ang pigbubulwakan kan na tubig, kari BP Henry. Kundi, dakulo na, palawig na ang ano ini, ang gari baga nag-for fountain. Salbatana. Halawig na BP Henry. Dakol nang danyar na portion kan tinampo. Inang gate na ini na ang gate 3 bako so palawag yan sa dating College of Law. Ganyan. College of Law. Roger to that. Tapos sa to so Climate Academy. Roger. Pangyayari man sa Maor. Gate 3 yan ini, College of Lubuda, so Bicol University, graduate school. Okay. Ano kung may nag-report na lamang kan sa Water District? Kung araw kayo alas 8 pa sana, paano maapulan yan? Magapan yan. Alam ko ako number kay, kung mataan na si Manong, si GM Rico. Ade, madali lang. Sige, Joshua, go ahead. I-describe mo na sabi yan. Kung iladawan tabi BP Henry, sabi kan Judge Subago, maluya pa lang dang nagpoon,
Pero Oo. kasi na, hanggang sa magliwanag, nagparadakol na BP Henry Suluho, mula nagpaparakusog naman so bulwakan tubig pa ibabaw. Ngunyan, siyempre nagdako lang nag-araging mga auto, mas lalo pang nadagdagan sa mga loho. Oho. Siyempre, na piga bulwakan ka tubig. naglulumoy ang daga, naglulumoy ang simento, habang naglulumoy yan, siyempre, sigang rarom ka yan. Oo. Nawala Ibig siya sabihin, BP, kung analisa ron, makusugon ang presyon na nagbubulwak. Nabungkal nga ni, so, tinampo. Yeah. No, Ngayon yung tinampong ini, may bugod din ita, main highway. nawara so number ko kay GM Rico Salazar. Baka lamang may nag-antabay dyan na may number kay GM Rico. Tapos lang ta si GM Rico. Ano? Naku, pera na daw na kubikong tubig ang linuwas dyan, Diyos. Ba na bang hanggang sa loob kambiyo? Pa, nangani, BP, so mga, antificial kayo ni, pag lalawagan na mga estudyante, kaya rakman, Yeah, oo. baka may number ako, BP, forward ko tabi sa mo. Sige daw. Ano sa number kay GM Rico Salazar? Nagpara, kuha na talaga ako. May Di ko na punbok pangyari sa maabaka. O, may Ay, text mananggad fiction ko palang tabi. digdi. May text mananggad palang digdi, o. Pakiriparo tabi. Tanata dabaha dyan sa Mayampang at sa Tinampo, Sampangan kan Bicol University. O, nako, na. May ito ako na sa pinadara mo tabi, Joshua. So yan tabi, BP, ang sitwasyon mo yan, bigyan sa Atabangan kan Gate 3, kan Bicol University. Atabangan man kan Gate kan campus yan ola. Kung natabal o ni, balon talo na po dan sige tabi, Joshua. Yes, yan BP ang sitwasyon. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Tali po dyan sa luwas. Nako. Storyang Dapat sayang kang tubig baga, diba? sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Delikado. Baka tod i-stop ang tubig dyan, tama repair. Mga tugang sa lugar. Madali lang tayo try tang apudan si GM Rico Salazar. Madali lang Nandiyan na si Jasmine. Nandiyan na si Jasmine. Nandiyan na. Madali lang Ay, si Joshua na apudan ko. Madali lang. De bali, toto na lang mga tugang. Eksaktong alas 7 na po. Nin pagkaaga. Jeep, ang baret alas 7 po. Susunod na. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan.